جميع حوائجنا وحوائجكم قبول بسر النبي بسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده، أما بعد. Alhamdulillah, kita sama-sama dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan yang mulia, di bulan yang agung, di bulan yang penuh keberkahan yang diberkahi oleh Allah. Ialah bulan Muharram, tepat pada hari ini, hari ke-22, malam 23 daripada bulan Muharram 1445 Hijriah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memperbaiki amal ibadah kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat kita min umurid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Yang mana cuman beberapa hari lagi kita menyambut daripada kedatangan bulan Sopar. Maka seyugianya kita sebagai umat Nabi Muhammad selalu menyangka baik dengan bulan Sopar. Selalu menyangka baik dengan hari Selasa dan bulan Sopar. Jangan sampai kita menyangka jahat, karena Allah Ta'ala akan lanjurakan sangkaan jahat kita terhadap hari Selasa dan terhadap bulan Sopar. Semua hari baik, semua bulan baik apabila kita mengisinya dengan kebaikan. Kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, hariku itu buruk, hariku itu jelek, hariku dan bulanku itu jahat apabila di dalamnya aku berbuat kejahatan, apabila di dalamnya aku berbuat keburukan. Maka seluruh hari akan baik, seluruh bulan akan baik apabila di dalamnya kita bisa berbuat taat, kebaikan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seluruh hari itu jahat, seluruh bulan itu jahat apabila di dalamnya kita berbuat kejahatan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita dimudahkan untuk berbuat baik dalam kehidupan kita sampai ke mati. Amin ya rabbal alamin. Kemudian lagi daripada itu, jikalau kita hendak mengadakan sesuatu, walimah, beselamatan rumah, dan lain sebagainya, tidak mengapa pada bulan Sopar. Jangan sampai ketika hendak mengadakan pernikahan untuk anak dan cucu kita, kita tunda-tunda. Oh, kena aja jar, masih akhir bulan Muharram. Oh, kena aja jar, masih bulan Sopar. Eh, kena aja bulan Maulid. Eh, kena aja gin selajur haul Abah Guru Sekumpul bulan Rajab. Akhirnya kada bejadian. Kenapa? Karena selalu ditunda-tunda. Karena disuruhkan oleh Nabi kita Muhammad, ada tiga yang disuruhakan kita bahancap. Ialah yang pertama, membayar hutang. Apabila kita ada bisian hutang, cepat-cepat bayar hutang. Yang kedua ialah melaksanakan sembahyang. Munnya sudah urang ajan, lakasi sembahyang. Dan yang ketiga, mengawinkan anak perempuan. Jangan sampai ditunda-tunda, karena itu ada was-wasnya. Jadi bulan apakah, walaupun bulan Sopar, ya silahkan. Sampai-sampai Nabi kita Nabi Muhammad dan Sayyidatuna Khadijah pun beliau menikah pada bulan Sopar. Sampai-sampai Sayyidina Ali bersama Sayyidatuna Fatimah pun juga dinikahkan Nabi pada bulan Sopar. Inilah saking Nabi handak membikinkan kepada pemikiran umat-umatnya agar bersangka baik kepada bulan Sopar, bulan Zopar, bulan keberuntungan, bulan Soparul Khair, mengandung kebaikan-kebaikan di dalamnya. Mudah-mudahan kita selalu diliputi oleh kebaikan Allah dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita melanjutkan daripada pengajian kita di dua malam Kamis yang telah lalu, bahwasanya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diriwayatkan daripada Sayyidina Amir bin Rabi'ah radhiyallahu an, dari Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya beliau bersabda, "Idza matal abdu wallahu ya'lamu minhu syarran wa qala an-nasu khairan, yaqulullahu ta'ala lil malaikati, asyhidu qad qabiltu syahadata ibadi ala abdi wa ghafartu li abdi ma ilmi bihi." Artinya, apabila meninggal dunia seorang hamba Allah, Sedangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui daripadanya sebagai orang yang jahat. Ada manusia meninggal dunia dan Allah tahu orang ini orang jahat. Akan tetapi manusia menyebutnya sebagai orang yang baik. Karena manusia memandang zahirnya, Allah Ta'ala memandang batinnya. Akan tetapi dengan penyaksian manusia tadi, meskipun Allah Ta'ala ini orang jahat, tapi ujar manusia 40 ikung aja nang menyaksiakan ini orang baik, maka Allah Ta'ala berfirman kepada malaikat, "Saksikanlah, sungguh aku telah menerima kesaksian hamba-hambaku atas hambaku ini, dan telah aku ampuni bagi hambaku ini serta pengetahuanku dengannya." Jar Allah Ta'ala, aku sebenarnya tahu aja orang ni jahat, hambaku ni jahat, tapi seberataan kakawanannya, pepatuhannya, sanak kerabatnya, jiran tetangganya, manusia seluruhnya menyaksikan inya ni orang baik. Maka jar Allah Ta'ala, ku terima penyaksian hamba-hambaku yang lainnya, dan kuampuni atas kesalahan dan dosanya, walaupun aku mengetahui, jar Allah Ta'ala, inya tu orang jahat. Nah, makanya kita itu munnya orang sudah meninggal dunia, habis-habis sudah gin memaafakan kesalahannya. Jangan sampai lagi mengungkitkan kejahatannya. Nya ada pian orang curhat lawan ulun. Sidin tu ampihan ja berumah tangga. Kemudian meninggal nang mantan lakinya tadi. Sekalinya tetap aja kada katuju, jahat, masih kada menerima dengan keburukan lakinya dahulunya semasa berumah tangga. Pada akhirnya ulun berikan nasihat, pian nang kaitu, kalau pina kena pian gilirannya sudah meninggal dunia, ada manusia nang kada menerima jua atas kesalahan pian, kada memaafkan jua atas kesalahan pian, kayapa pian kena di akhirat? Disiksa, bahkan mahadang dulu urang nang kada merelakan tadi meninggal dunia, hanyar pian diampuni Allah Ta'ala. Jadi munnya handak pian diampuni Allah Ta'ala, jar ulun, ampuniakan kesalahan mantan laki pian. Karena urang sudah meninggal jua, apalagi nang dibahas, apalagi nang dikuya, apalagi nang diungkit. Oleh sebab karena itu, cucuk aja jar Nabi, "Udzkuru mahasina mautakum." Rancak-rancak menyebutkan kebaikan-kebaikan daripada urang nang sudah meninggal dunia di antara kamu. Kaina mbah sudah kita gilirannya, urang pun nang di sekitaran kita juga menyebutkan kebaikan-kebaikan kita. Ini hadisnya. Dikuya urang kebaikan kita, bah 40 ikung urang aja, walaupun kita termasuk urang jahat, jar Allah Ta'ala, unda ampuni aja berkat penyaksian urang nang di sekitar ikam. Makanya lawan urang nang di sekitar kita baik-baik, lawan jiran tetangga kita baik-baik, lawan keluarga kita baik-baik, lawan urang nang kita kenal baik-baik, karena itu mengandung keberkahan. Keberkahannya ketika kita sudah meninggal dunia, mereka menyaksikan, "Oh, arwah si anu tu baik banar ja. Tetamu urang mesam tarus, lawan urang menolongi tarus, urang baaruhan inya umpat jua mengganiakan." Baik jar urang, maka walaupun kita banyak dosa, kita banyak kejahatan, dengan penyaksian orang itu tadi, Allah Ta'ala saksiakan jua kepada malaikat, "Sungguh," ujar Allah Ta'ala, "ku terima saksian hamba nang lain dan ku ampuni dosa-dosanya." Mudah-mudahan kita hidup bahagia, hidup di akhirat bahagia jua dunia dan akhirat, dan banyak saksi-saksi kebaikan kita. Makanya Bapak Ibu sekalian, munnya kita tahu berbuat kejahatan di dahulu, di masa dahulunya, waktu remaja, waktu bujangan, waktu masih balum berumah tangga, itu jangan sampai kita menceritakan kepada orang lain kejahatan kita. Meskipun itu sudah di masa yang telah lalu. Itu jadi pelajaran aja bagi kita agar kita tidak mengulanginya lagi. Jangan sampai kita menambah-nambah saksi kita waktu kita sudah meninggal dunia dengan kita rancak dan banyak menceritakan kejahatan kita dengan orang lain. Meskipun nya kada menyebarkan keaiban kita, meskipun nya kada menyebarkan daripada kejahatan kita, tapi kena di akhirat inya dituntut untuk menjadi saksi atas kejahatan kita. Makanya tutupiakanlah kebaikan kita sebagaimana kita menutupiakan kejahatan kita. Kita supan banar kalo munnya dosa kita ditampaiakan, munnya kemaksiatan kita diperlihatkan, munnya kesalahan kita dipertontonkan, supan kita. Munnya kawa supan jua kita, munnya amal ibadah kita ketahuan urang, munnya kebaikan kita dilihat urang, supan kita. Nah, makanya rapat-rapat kita menutupi kebaikan kita sebagaimana rapatnya kita menutupiakan kejahatan kita. Tapi ada jua pulang disuruhakan baamal ibadah ini, disuruhakan batampai, dilihat urang, ialah ketika sembahyang berjamaah, ialah ketika berzakat maupun bersedekah, ialah dengan berhaji dan beumrah. Itu kada kawa kelihatan urang, pasti dilihat urang. Munnya kada kelihatan urang, kayapa pian mengelilingi Ka'bah? Mau pang menyoronganan, kecuali bimbai Raja Salman. Itu gin dilihat jua oleh askar-askarnya. Nah, kada kawa jua. Nah, itu ibadah nang disuruhakan, artinya kada kawa dilihat, kada kawa kada dilihat oleh manusia. Sembahyang berjamaah, bejakat bersedekah, dan nang ketiga ialah behaji dan beumrah. Kenapa jadi bejakat besedekah terbuat jua? Karena supaya mengundang kepada urang nang bakhil, urang nang kikir, urang nang engken, supaya mau bersedekah. Makanya kita himung banar apabila ada sebuah langgar, musala, masjid, setiap kali lima waktu itu menjalankan celengan. Kenapa demikian? Bukannya masjidnya nang perlu dana, bukan langgarnya nang perlu sumbangan, bukan musalanya nang handak bebintaan, tapi itu supaya membuka hati dan pikiran kita supaya mau bersedekah. Munnya kada kaya itu, babila kita bersedekah? Munnya kada terlihat sumbangan celengan, babila kita lagi membuati sumbangan? Jadi walhasil itu gasan menyemangati untuk kita bersedekah. Kemudian lagi daripada itu, munnya disaksikan oleh hamba-hamba yang lain, maka ujar Allah Ta'ala, saksikanlah wahai malaikatku, sungguh kuterima saksian hamba-hamba yang lain dan aku ampuni dosa hamba-hambaku itu tadi, meskipun aku tahu atas kejahatannya. Nah, jadi ini bagus jua kita, munnya ada baarwahan, munnya ada bahaulan, imbah tuntung makanan sambil bakisah-kisahan, bagus tak? Bakisah-kisahan tentang kebaikan nang diarwahi, bakisah-kisahan tentang kebaikan nang dihauli. Apakan lagi nang dihauli itu peguruan kita. Karena memuji dan menguya-nguya kebaikan peguruan kita, madhus syuyukh min a'dhamil qurubat. Memuji peguruan, kemudian membaca manakib yang diamalkan oleh orang Kalimantan tah biasanya, memuji kepeguruan atau membaca manakib, itu termasuk amal ibadah nang paling mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena dari kisah kebaikan, dari manakib yang kita ceritakan, itu husulul ibrah bima yusma'u laha. Hasilnya pelajaran bagi kita agar kita kawa meumpati tunggal gamatan daripada kelakuan dan perbuatannya semasa hidup. Bahkan lagi nih, pada hari ini, tepat haulnya daripada guru kami, pendiri dan pengasuh Pondok Pesantren Nurul Jannah Banjarmasin. Jadi ulun bahari lulusan situ, lalu sekolah Darussalam Martapura pulang. Siapa sidin? Ialah Kiai Haji Basyirun bin Ali bin Hasan. Tanggal 22 Muharram wafatnya sidin. Kemudian 3 tahun kemudian, imbah sidin meninggal dunia, dibongkar kuburannya, dipindahakan. Sekalinya jenazah sidin masih utuh. Apa amalannya? Selalu berbuat baik kepada manusia. Apa amalannya? Selalu saban malam baca surah Tabarak. Cucuk aja jar Nabi menegah daripada siksa kubur. Jadi sudah ulun sebutkan Habib Soleh Tanggul, kenapa sidin jadi dikabulakan tarus doa? Nang pertama, kada tapi meurusi urusan manusia. Kayapa kah urang, menyambati kah, memuji kah, memusuhi kah, kada apa-apa ai sidin. Kada pernah mempermasalahkan apapun nang ada di dunia. Itu nang pertama. Dan nang kedua, selalu berbuat baik kepada manusia. Nang jahat lawan sidin, nang memusuhi lawan sidin. Akhirnya dengan dua itu amalan, doa-doa sidin dikabulakan. Jadi munnya handak doa-doa kita dikabulakan, nang pertama, kada mempermasalahkan apapun nang terjadi di dunia, mau permasalahannya dengan manusia ataupun permasalahannya dengan lain-lainnya. Dan nang kedua, selalu berbuat baik kepada manusia. Mudah-mudahan kita kawa mengamalkan, pada akhirnya doa kita berataan dikabulkan. Amin ya rabbal alamin. Jadi akhlak kepribadian Kiai Haji Basyirun bin Ali bin Hasan, ulun sambil membaca manakib sidin ini, kita sambil mengambil pelajaran di dalamnya. Apa? Ialah nang pertama, sidin bercita-cita handak meislamakan urang nang sudah Islam. Kayapa jar? Urang tu sudah Islam, diislamakan pulang. Maksudnya ialah urang itu sudah Islam, Tapi banyak orang Islam kada melaksanakan kewajiban sebagai orang Islam. Sembahyang lima waktu kada, diberikan harta yang berlimpah, bejakat bersedekah kada, ada mempunyai kemampuan untuk berhaji, berangkatnya kada. Nah, banyak seperti demikian karena disibukkan oleh keduniawian. Makanya sidin mendidik santri-santri supaya inya, apa namanya, supaya inya nantinya di masa yang akan datang Islamnya itu semakin kuat, inya sebagai orang Islam melaksanakan kewajiban sebagai Islam ialah dengan membuat sebuah pondok pesantren. Namanya Nurul Jannah, artinya cahaya surga. Sidin berharap mudah-mudahan santri-santrinya bakal menjadi cahaya di hari kiamat dalam surga bagi orang tuanya, bagi jiran tetangganya, dan bagi orang seluruhnya. Mudah-mudahan naik jua kita seperti demikian. Islam tapi melaksanakan aturan dan kewajiban sebagai orang Islam. Jadi lima waktu aja sembahyang. Jakanya kita lihat-lihat tuh lima waktu tuh lah, satu waktunya paling setumat banar 10 menit, paling setumat banar. Munnya paling saking khusyuknya pian bacaan tunggal mahayati, tunggal ayatan, itu 20 menitan satu sembahyangnya. Munnya 20 menit lima waktu dalam sehari, Allah Ta'ala minta 100 menit aja sehari menghadap sidin. Sedangkan kita diberi kehidupan 24 jam sehari. Berarti sembahyang menghadap kepada Allah, beribadah cuman 1 jam 40 menit. Kita diberikan waktu santai, handak begawi, handak bekerja, makan, minum, guring, itu lebih daripada waktu sembahyang. Berapa? 22 jam 20 menit. Banyaknya lagi waktu santai. Kenapa masih kita ambil waktu ibadah kita untuk kita pergunakan menjadi waktu santai? Seharusnya waktu ibadah kita nang kita utamakan, imbah ibadah kita tunai, lalu hati kita menjadi santai. Artinya, jar Sayyidina Ali, aku biasanya munnya sudah tunai sembahyang itu, jar sidin, lapang hatiku, tenang jiwaku. Munnya orang sudah terbiasa jua pang. Munnya orang kada terbiasa, biasa ai meninggalkan sembahyang. Tapi bagi orang nang sudah biasa penyembahyang, meninggalkan sewaktu aja, baganangan, kaingatan, kada kakaruan gawian, munnya kada tegawi, kecuali menunaiakan, hanyar tenang, hanyar lapang. Makanya kita biasakan amal kebaikan kita itu paling kada, jar ulama, 40 hari dulu kita biasakan lima waktu. Karena bah tunai 40 hari, bah tuntung 40 hari, rasa beganangan kita meninggalakannya. Akhirnya kita artinya memerluakan banar lawan nang ngarannya sembahyang. Mudah-mudahan kita kawa melaksanakan. Nah, nang 100 menit itu tadi sehari, padahal lima waktu aja, padahal 100 menit aja sehari, tapi munnya diniatkannya secara berkesenambungan. Artinya, bah subuh beniat inya, kena aku bah siang-siang bah begawi, kena waktu ajan juhur sembahyang juhur. Batuntung sembahyang juhur, kena aku sembahyang asar. Bulik ke rumah batuntung sembahyang asar, kena sembahyang maghrib. Kemudian batuntung sembahyang maghrib, aku mendengarkan ceramah, handak sembahyang isya pulang bajamaah. Babulik sembahyang isya, guring besungsung supaya bangun subuh sungsung. Kemudian sembahyang subuh pulang, sembahyang juhur pulang, kena beniat. Kelima waktunya ini digabungakannya niatnya. Batuntung ini, ini pulang. Batuntung ini, ini pulang. Maka sama dengan inya 24 jam non-stop sembahyang. Ada yang mampu kah sembahyang 24 jam non-stop? Wali manapun pangkatnya tinggi, kada harapan kawa sembahyang 24 jam non-stop. Pasti ada guringnya walaupun hanya sedikit, pasti ada makannya walaupun hanya sedikit, pasti ada minumnya walaupun setegok air. Itu keperluan dan adat manusia. Kada nang mampunya sembahyang seharian kada baampihan selama 24 jam non-stop. Tapi kita diberikan pahala 24 jam non-stop apabila kita niatkan, kita sambung tadi. Basembahyang juhur, handak sembahyang asar. Basembahyang asar, handak sembahyang maghrib. Basembahyang maghrib, handak sembahyang isya. Basembahyang isya, handak sembahyang subuh. Lima waktu dinyatakannya seperti itu, maka nang kaya sembahyang 24 jam non-stop. Nah, ini pahala kada sesuai lawan umur. Pahala kita berataan ini kada sesuai lawan umur. Umur umat bahari ratusan, tapi amal ibadahnya dibalas sesuai dengan gawian. Tapi amal ibadah umat Nabi Muhammad kada sesuai lawan gawian, gawiannya sedikit, tapi pahalanya banyak. Ya tadi nang kaya sembahyang diniatakannya kelima waktu tadi. Sembahyangnya dua rakaat aja, tapi nang kaya sembahyang 70 rakaat. Munnya besiwak. Sembahyangnya satu waktu aja, tapi nang kaya belipat ganda 27 waktu. Iya bajamaah. Puasanya sehari aja, tapi nang kaya maampuni dosa setahunan. Iya nang puasa Asyura tah. Kemudian pulang puasanya 6 hari aja, tapi nang kaya puasa setahunan. Iya nang puasa 6 hari bulan Syawal. Nah, sedikit aja amal ibadahnya, tapi pahalanya gonol luar biasa. Mudah-mudahan kita kawa maamalkan. Pokoknya lah, munnya wahini ya musim media sosial nyaman banar. Munnya ada habar di WA, munnya ada habar di Instagram tentang puasa sunat, tentang puasa sunat, munnya kawa amalakan berataan. Kaya bulan Muharram ni nah. Munnya puasa hari Kamis, hari Jumat, hari Sabtu, titir 3 hari. Babila aja harinya, babila aja tanggalnya, yang penting bulan Muharram. Hari Kamis, Jumat, Sabtu, maka nang kayanya beibadah 70 tahun. Nah, ini luar biasa kalo, kada madai lawan umur. Nah, jadi amalakan. Munnya ulun semalam maamalakan nang pas hari Asyura semalam. Tasu'anya hari Kamis, Asyuranya hari Jumat, hari Sabtunya pulang ulun tambahi. Nah, jadi taamalakan. Jadi apa aja nang pian dangar, apa aja nang pian lihat, munnya kawa langsung diamalakan. Munnya kada dikajut, kada tegawi. Munnya sudah dikajut, bahagia am, timbul handak lagi kita menggawi. Nah, kaya puasa Asyura tah, sehari aja padahal, jakanya ada hari isuk nah puasa, jakanya ada hari, sampai hari Minggu gin rasa koler banar bakumur-kumur, besikat gigi, rasa puasa. Nah, munnya sudah dikajut, nyaman kita menggawinya. Jadi seberatan itu dikajut supaya setannya kebuliangan, supaya setannya mati takajut jua, karena kita kajut baamal ibadah dan kawa melaksanakan apa-apa nang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya. Amin. Jadi pada akhirnya Kiai Haji Basyirun Ali bin Hasan tadi sin belajarlah pemulaan di Margasari. Margasari itu parak Rantau kah? Nah, di Margasari itu sidin pamulaan belajar ialah ilmu Al-Quran. Makanya jar abah guru kita Sekumpul Martapura, munnya ada anak cucu kita, ketika inya sudah bisa membaca, usahakan pamulaan nang kita ajarkan kepadanya ialah Al-Quran. Kayapa bujur bacaannya, kayapa bujur hurufnya, kayapa bujur tajwidnya, itu dulu. Bahkan munnya handak kuitan dapat pahala ibadah anak seumuran, maka lajariakan anak kita, kita munnya kawa sebagai kuitan pamulaan nang melajarakannya, surah Fatihah. Jadi lajariakan anak kita kada melajari anaknya, cucu kita nih, kita sebagai pakaian paniniannya nang melajariakan, maka pakaian paniniannya dapat pahala ibadah cucunya seumuran tanpa mengurangi pahala cucunya. Cucunya dapat jua pahala, sedangkan pakaian nininya dapat jua pahala munnya melajariakan Fatihah. Bahnya bujur sembahyang baca Fatihah, bujur huruf-hurufnya, bujur bacaannya, dapat pahala kuitannya nang melajariakan, dapat pahala pakaian paniniannya nang maajarakan. Sedangkan inya saban hari melaksanakan sembahyang seumuran kalo, dapat jua seumuran pahalanya gasan pakaian paniniannya maupun kuitannya. Itu Fatihah dulu nang penting. Fatihah dulu nang penting. Dalam sembahyang nya baca Fatihah. Kemudian pulang handak kabul hajat nya baca Fatihah. Mahadiahakan kita ketika meninggal dunia, mahadiahakan Fatihah. Berarti penting banar Fatihah nih. Sembahyang pulang kifayah, pamulaannya dibaca Fatihah jua. Kemudian ketika dikuburakan batalkinan, itu ada jua tebuat Fatihah. Sembahyang gaib pulang kada sampat nih melaksanakan fardu kifayah, sidin sudah dikubur dalam kubur, sembahyang di hadapan kubur boleh, namanya sembahyang gaib. Atau dari kejauhan, kada di hadapan kubur, kada di hadapan jenazahnya, boleh, namanya sembahyang gaib jua. Nah, Fatihah jua nang diperlukan. Baarwahan Fatihah jua nang penting. Bahaulan Fatihah jua nang penting. Maka sangat luar biasa orang nang bisa melajariakan Fatihah kepada anak dan cucunya. Jangan sampai terdahulu gurunya, gurunya nang banyak banar pahala. Iya, nang guru-guru mengaji tu banyak bakaramat meninggal dunia, kebanyakan beisian pahala. Muridnya be-10, muridnya be-50, muridnya 100, dikaliakan gasan gurunya berataan. Karena gurunya pamulaan nang melajariakan baamal ibadah dan melajariakan inya sembahyang. Kalau perlu jua lajariakan inya tata cara sembahyang, kaya ini gerakannya. Ulun bahari dilajarakan oleh paninian ulun, oleh paninian, duduk di higa paninian. Kada tahu kada tentang sembahyang tu apa, nang lima waktu tu apa kada tahu, karena masih balum sekolah TK. Kekanakan banar tu pang. Padahal duduk di higa paninian, ditakuni paninian, padahal tahu aja kekanakan, ibaratnya balita lah, 5 tahun, takuni nini, sudah kah juhur, apa jar ulun juhur tuh, sudah kah asar, apa jar ulun asar tuh. Akhirnya mencari tahu, basekolah sekolah TK, sudah sekolah SD, tahu lima waktu tuh nang ditakuni paninian. Berapa rakaatnya tahu, karena rancak melihat gerakan nini. Nah, jungkang balik sembahyang ibaratnya. Nah, melihat jadi contoh bagi cucunya. Nah, jadi kebaikan-kebaikan itu meskipun kada pian padahkan, inya melihat aja melewat penglihatan. Karena kekanakan itu ilmunya didapat melewat penglihatan dan pendengaran. Mudah-mudahan anak cucu kita berataan soleh-solehah, agar kita sebagai kuitannya, sebagai pakaian paniniannya mendapatkan syafaat. Karena dalam hadis itu kan, munnya ada dari keluarga kita itu orang soleh, maka inya kawa memberikan syafaat kepada 70 orang. 70 orang daripada keluarganya, kemudian dari keluarga yang be-70 tadi, satu ikungnya kawa memberikan syafaat kepada 70 orang. Nah, sikung orang soleh aja dalam keluarga kita. Nah, makanya harus ada orang soleh ini di keluarga kita. Jangan sampai kita, artinya kada lalu dalam keluarga kita tuh orang soleh. Seandainya kada jua orang soleh, patuh barang orang soleh. Akhirnya pinandu sidin lawan kita akan memberikan syafaat jua kepada kita. Nah, ya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rahmatnya dan Nabi kita Nabi Muhammad memberikan syafaatnya kepada kita berataan. Amin ya rabbal alamin. Jadi Al-Quran dulu nang dikaji sidin. Bah tuntung Al-Quran, lalu sidin belajar ilmu alat, nahu sorof, tentang membaca kitab, baris membarisi kitab. Ke mana? Ke Martapura. Di Martapura itu guru pertama nang sidin belajar ialah kepada abah guru kita Sekumpul Martapura. Jadi pengasuh Nurul Jannah ini sidin murid pertama abah guru waktu belajaran 10 ikung aja. Ini 10 ikung orangnya, salah satunya di situ adalah Kiai Haji Basirun bin Ali bin Hasan. Lagi nang masih sedikit, kada urang banyak. Nah, di keraton itu jar, artinya kekasyafan abah guru ini luar biasa, nampak dan diperlihatkan oleh Allah Ta'ala. Jadi ada murid sidin was-was di hati, haratan sujud terakhir, rasa ada keluar sesuatu di pantatnya, tapi inya kada mencium bau dan jua kada mendangar bunyi nang keluar, tapi rasa-rasa aja. Lalu imbah tuntung salam, sidin ini handak bebatal kah kada kah, jar si murid tadi. Imbah tuntung salam, umpat ai jua guru ulun tadi salam, tapi lain pengasuh pang, ini guru nang lain. Umpat jua salam, imbah tuntung salam, langsung abah guru maambil mikrofon. Ujar sidin, bagi nang bajamaah, muridku nang was-was, di hatinya rasa bakantut, rasa kada, itu gangguan setan aja sidin. Kada papa, sah aja sembahyang ikam. Nah, dinampakakan daripada kekhawatiran muridnya di waktu sembahyang. Kada gampangan, kasyafnya luar biasa. Makanya dalam manakib sidin kan, kasyaf hissi aja. Artinya mengetahui sesuatu nang belum terjadi atau mengetahui daripada isi hati nang baik-baiknya aja. Nah, ini kasyaf hissi. Makanya pernah waktu sekolah kalau abah guru kita Sekumpul Martapura, sidin baistirahat bulik bedahulu. Nah, jar murid nang lain, kenapa nih jadi bulik bedahulu ja ini nih? Sekalinya dihadang oleh murid nang lain di sekolahan, sayangnya gurunya kada sing datangan. Artinya diketahui sudah oleh abah guru kita Sekumpul Martapura bahwasanya gurunya kada kawa maajar. Padahal kada tahu sebelumnya. Tapi sidin sudah mengetahui bedahulu, makanya bulik bedahulu. Gurunya kada jua jar sidin. Nah, inilah luar biasanya kasyaf hissi daripada abah guru kita. Bahkan jar Guru Hudari, waktu membaca Al-Quran tah, takana firman Allah Ta'ala nang artinya maha melihat dan maha mendengar. Langsung jar sidin, napa abah guru mereka kaya pingsan. Sekalinya dilihatakan dan didangarakan sesuatu nang kada dilihat urang dan sesuatu nang kada didangar urang. Ya, akhirnya pingsan, kada tahan menyandang penglihatan dan kada tahan menyandang pendengaran. Nah, kada gampangan daripada karamahnya abah guru kita waktu sekolah sudah diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Kiai Haji Basirun bin Ali Hasan tadi yang pertama mengaji Al-Quran, yang kedua mengaji ilmu alat. Ilmu alat itu maksudnya nahu sorof, kemudian mantik balaghah, itu di Martapura. Dan belajar akhlak tauhid, fikih, itu kepada abah guru kita Sekumpul Martapura. Kemudian diisyaratkan oleh abah guru agar mengaji ke Makkah. Nah, di Makkah ini bahari sumber ilmu Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi sumber Ahli Sunnah wal Jamaah itu di Mekah dahulu. Nama pondoknya As-Salatiyah dan Darul Ulum. Jadi kebanyakan ulama-ulama kita tuha, ulama guru-guru tuha kita nih, itu kebanyakan lulusan di sana. Pengasuhnya ataupun pengajarnya ada Kiai Haji apa, Syekh Yasin Al-Padani. Akan tetapi sumber keilmuan Ahlussunnah wal Jamaah sekarang berpindah ke mana? Ke Hadramaut. Ke Hadramaut. Nah, kota Mekah, kota Madinah, kota Hadramaut inilah tiga kota nang kawa ditawasuli munnya kita handak berdoa. Ialah yang pertama ya Makkah, ya tarimu alaha, ya Darkah, ya ahlal Madinah. Ya Darkah itu ya Makkah yang kawa dipanggil, yang kawa ditawasuli. Ya ahlal Madinah, ya penduduk kota Madinah, terbuat jua Nabi. Itu dua kota Makkah Madinah nang kawa ditawasuli, dan di Hadramaut ada namanya Tarim. Ya Tarim wahlaha dibaca 21 kalimat tuntung sembahyang, dikabulkan hajat kita. Nah, ya Tarim wahlaha, ya Tarim wahlaha, ya Tarim wahlaha. Nah, jadi bahari-baharinya ulama-ulama kita bahari, guru bahari, guru tuha bahari itu banyak lulusan Mekah. Akan tapi wahini apa, berpindah kiblat keilmuan Ahlussunnah wal Jamaah ke Tarim. Jadi munnya handak menyelamatkan anak, menyekolahakan supaya tetap Ahlussunnah wal Jamaah, tu sekolahakan ke Tarim Hadramaut aja. Munnya handak ke Mekah, ke Madinah jadi TKW aja. Nah, artinya atau nang menjadi mutawif kah? Ya Allah, melajariakan orang beumroh ataupun bahaji di sana. Munnya handak belajar di Tarim aja. Munnya handak TKW ke Mekah Madinah aja. Nah, jadi kemudian bah di Mekah itu ada guru Suni, urang Sungai Gampa. Nah, ini kampung nang luar biasa selamat daripada bencana meskipun namanya gempa, Sungai Gempa. Tapi terhindar daripada gempa. Kecuali malam pertama pengantin, itu gempa aja di kamarnya. Nah, jadi itu ada guru Suni ahli Quran sidin. Bepadah lawan mama ulun, jadi jar guru Suni tadi, ada kawanku jar sidin waktu mengaji di Mekah, namanya Guru Basirun, bunyi habar maulah pesantren pang di Kalayan situ. Inggih jar mama ulun, anak ulun sekolah di situ jua. Nah, itu alim luar biasa. Selain alim luar biasa, inya begawi jua di Mekah sana. Tapi hasil gawiannya itu kada dipergunakannya gasan pribadinya. Ditabungnya sampai kawa bekilu-kilu membawa amas mulai Mekah ke Banjar. Inya nang akhirnya nang bekilu-kilu amas tadi nah diolah sidin bangunan gasan sekolahan pondok pesantren. Asalnya mudahan salamatan, mudahan secepatnya pajah apinya dan mudah-mudahan kita dihindarkan daripada kebakaran. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi guru Suni selain sidin belajar di Mekah, ujar guru Suni nih, guru Basirun nih begawi, tapi begawinya bukan untuk pribadi, dikumpulakan sampai kawa manukar emas bekilu-kilu, dibawa ke Banjar. Sebelumnya sidin handak ngolah pondok pesantren, handak mengislamakan orang Islam tadi. Tapi asalnya, asal mulanya handak meolah panti asuhan. Kada sidin katuju banar anak yatim. Nah, makanya orang nang perhatian kepada anak yatim kena dalam surga parak banar lawan Rasulullah. Jadi asal mula handak maulah panti asuhan. Sekalinya imbah mendangar guru di Madinah menyampaikan bahwasanya handaklah tadi mengislamakan orang nang sudah Islam karena supaya mengalir amal jariah ke kubur ikam, maka diolah sidin pondok pesantren. Bulik ai ke banua maulah pondok pesantren. Tapi sidin mensesuaiakan niat pertama handak maulah panti asuhan. Walaupun pondok pesantren, siapa saja daripada anak yatim piatu, maka digratisakan sidin biaya masuknya, biaya SPP-nya, dan seluruhnya. Bahkan sidin cinta banar lawan juriat Nabi, siapa aja daripada Habib dan Syarifah nang sekolah di sana, semuanya digratisakan. Nah, ini luar biasanya Kiai Haji Basirun bin Ali bin Hasan. Nah, bisa jua kita nang kaya itu. Artinya munnya baapa-apa aja, ada daripada juriat Nabi, ada daripada anak yatim, maka kita tolongiakan. Kada kawa membarii, barang dimurahi harganya, munnya kita menjuali, dan lain sebagainya. Ini tanda barang kita mencintai dengan anak yatim dan mencintai dengan juriat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kedua-duanya anak Nabi, anak yatim anak Nabi, para habaib syarifah, anak cucu Nabi jua. Kenapa jadi anak yatim ini dikatakan anak Nabi? Karena Nabi sangat mencintai dan posisi Nabi pun sama dengan mereka ketika dalam parut meninggal abah, ketika imbah lahir beberapa tahun waktu kekanakan meninggal pulang uma. Makanya cinta banar sidin lawan anak yatim karena ujar Nabi kita sama. Nah, jadi makanya munnya orang cinta kepada anak yatim, maka sama dengan mendapatkan kecintaan daripada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jar guru ulun, barang sedus Supermi kita antar ke panti asuhan. Barang sedus Aqua kita antar seminggu sekali ke panti asuhan. Itu termasuk jua kita perhatian ke anak yatim. Diminumnya, dimakannya, pahala gasan kita. Dibawanya beribadah, pahala gasan kita. Nah, jadi ada ulun daripada bisi peguruan Habib padahal. Artinya sudah duriat termulia, sudah duriat nang dijamin, ibaratnya urang nang bakalan dikumpulakan lawan padatuannya kena di sana. Tetap aja sidin perhatian jua anak yatim. Seminggu sekali saban Jumat sidin bersepeda, membawa beikat di belakang sedus Supermi. Ke mana? Beganti-ganti aja sidin. Kena ke mana ke sidin, panti asuhan di Sungai Lulut, Sungai Jingah, Sungai Andek, sungai-sungai. Diandak sidin sepeda ke higa, bejukung sidin ke sana. Nya sungai berataan. Sungai Lulut, Sungai Andai, Sungai Miai. Nah, Sungai Tabuk. Itu bejukung aja kada kawa bersepeda ke sana. Nah, jadi itu artinya luar biasanya perhatian mereka karena hati mereka meumpati pedatuan mereka, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi otomatis murid-muridnya pun meumpati akhlak daripada peguruannya. Bahkan Kiai Haji Basirun bin Ali bin Hasan itu bukan hanya menggratisakan, saban kalian Senin, saban hari Kamis, saban hari Jumat, dalam 3 hari seminggu itu meongkosi, bari duit kena, dan membari wadai ataupun nasi kepada anak yatim dan juriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dicintai Nabi. Apa aja nang keluar daripada mulut sidin jadi doa. Ada orang beisi penyakit ratusan juta, parak 1 M sudah mengeluarkan duit gasan mengobati penyakit nih. Sebulan kena di rumah sakit, kena sehat satumat, garing pulang. Pada akhirnya minta banyu ai lawan Guru Basirun nih. Sekalinya kada lagi beobat imbahnya. Imbah didoakan sidin, imbah minum banyu nang dibacakan sidin, kabul tarus. Iya, nang sidin dilihat Pak Guru Basirun itu kada becari kada. Berkat mengobati urang nang kaya itu pang, pada akhirnya dibari urang puluhan juta. Tapi pulang dijulung sidin pulang gasan murid-murid, gasan sayyid-sayyid, gasan anak yatim dan lain sebagainya. Dibagi sidin pulang. Makanya rezeki nang handak ditambahkan oleh Allah, jadikanlah rezeki kita itu jangan tetandak. Munnya tatandak, itu-itu aja rezeki kita. Munnya sudah kita terima atau rezeki kita tadi, kita bagi pulang walaupun sedikit daripada bagiannya, maka akan mengeriau dengan rezeki-rezeki yang lainnya. Berdatangan rezeki-rezeki yang lainnya. Munnya kita tabung, itu aja yang kita tabung, itu pang sudah rezeki kita. Kada mau bertambah lagi, bertambah paling sedikit aja. Tapi munnya handak luar biasa, nang kada dikira, nang kada sesuai lawan logika manusia, makanya pas sudah didapat, dibagi pulang. Bahkan munnya kita niatannya gasan pribadi, rezekinya gasan seikung urang aja. Tapi munnya niatan kita gasan membagi-bagi, rezeki kita gasan urang banyak diberikan Allah Ta'ala. Misalnya kita model berusaha, begawi, niatan kita ini gasan menyugihakan pribadi, keluarga pribadi, maka rezeki kita sesuai dengan kita, bini kita, dan anak kita, seitu aja. Tapi munnya kita niatakan, nah ini ada bahagiannya, ini ada haknya, karena rezekiku banyak sebulan nih, ini gasan dingsanakku nang pina sakit, ini gasan iparku nang pina sakit, ini gasan mintuha, ini gasan kuitan. Akhirnya karena inya banyak meniatakan gasan urang-urang, gasan dibagi-baginya, maka banyak jua rezekinya nang bakalan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi niatakan gasan urang banyak. Meskipun ibaratnya kita bari 20 ribu aja sebulan sekali, meskipun 50 ribu aja kita bariakan sebulan sekali gasan urang-urang nang di sekitar kita, tapi dapat mengeriau rezeki-rezeki nang lainnya. Mudah-mudahan kita kawa mengamalkan semuanya. Kemudian lagi Kiai Haji Basirun bin Ali bin Hasan ini imbah dari Mekah lalu maulah pondok pesantren. Lalu pada akhirnya sidin soranganan nang melajari. Makanya angkatan-angkatan pertama itu tanpa sekolah di luar-luar lagi, sudah alim luar biasa angkatan pertama. Munnya kami ini angkatan ke-15, ini sudah angkatan 27. Mulai tahun 1990, rasanya sidin mulai menajak pondok pesantren Nurul Jannah itu tadi. Tapi doa sidin saban kalian sembahyang hajat berjamaah malam Jumat walaupun malam Ahad, sidin mendoakan mudah-mudahan murid-muridnya bermanfaat. Bermanfaat bagi keluarganya, bermanfaat bagi dirinya, dan bermanfaat bagi masyarakat. Artinya kada menjadi sampah masyarakat tah, tapi menjadi bermanfaat bagi masyarakat. Makanya kita jadikan diri kita itu jangan sampai meolah bencana bagi orang lain, tapi meolah bersyukurnya bagi orang lain. Masyukurnya ada sidin tuh, masyukurnya ada inya tuh, masyukurnya. Tapi munnya meolah maulah napa? Maulah ancaman di masyarakat. Mudahan lakas mati jar urang. Memunyaknya ja kada aman, duit unda ja maandak di sini. Ma ja kada aman, ada inya itu ja. Lalu macam-macam kita mendoakan nang kada baik. Kada bermanfaat tu pang, ya sampah masyarakat toh jadinya. Nah, jadikan diri kita itu keamanan bagi orang lain. Jangan sampai kita itu menjadi bala bagi orang lain. Di dunia aja jadi bala, maginnya di akhirat. Waliyadzubillah. Mudah-mudahan kita dijagakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi urang nang maulah hual-hual di kampung itu didoakan urang lakas mati, tapi anehnya kada mau mati. Ii pian nang pina bala, nang pina mabukan, nang pina mencuntan di kampung urang. 40 labih urang mendoakan mati sudah kada sing matian. Sampai sembahyang hajat sudah urang, udah lakas mati kada sing matian. Kenapa? Ini sebagai ujian menambahakan pahala masyarakat. Munnya kadada inya, kadada nang minta perlindungan Allah Ta'ala. Jakanya kadada inya, kadada nang batawakalnya Allah Ta'ala. Jakanya kadada inya, rasa aman tarus di kampung kita. Nah, jadi itu pang pulang ada inya. Artinya bersyukur jua pulang kita mendekatkan diri kepada Allah. Akhirnya terbangun tengah malam takutan kalau dicuntannya harta kita. Selajur ai sembahyang tengah malam. Nah, untung jua pulang ada maling di kampung kita. Pulang tah. Tapi mudah-mudahan ya diamanakan berataan, artinya lawang ditutup jua, lalongkang ditutup jua, rapat diengsel pulang. Jangan bebukaan, sementang tinggi banar tajwid. Urang tauhid nang tingginya tajwid. Dibukainya lawang, napa tiainya kada baasalamualaikum lagi masuk. Ini urang soleh jadinya ridho aja diambil, dicuntan hartanya. Nah, jadi baaman-amanakan jua rumah kita. Sudah bakunci, baengsel, babesi pulang. Nah, itu ta, tu tawakal nang paling utama. Artinya basudah aman kita, hati kita rasa aman meninggalakan, serahkan kepada Allah Ta'ala ya lagi. Nah, itu ta. Ya, mudah-mudahan kita selamatan berataan. Amin ya rabbal alamin. Intinya itu jadi ujian menambahiakan pahala kita. Saban kalian kampung nang kaya itu pian, pasti ada undasnya nang kaya itu. Pasti ada Abu Lahabnya nang kaya itu. Abu Lahabnya pasti ada nang kada maamanakan kampung, nang meresahkan kampung. Tapi itu menjadi pahala dan apa, menjadi ujian nang menambah-nambahkan pahala bagi kita. Artinya mudahan kita diselamatkan berataan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian lagi daripada itu, ujar sidin ada bisian pesan. Yang pertama ialah jangan jadikan kuitan sebagai pembantu. Kita nih mentang-mentang sukses sudah, sugih, kuitan kita di rumah aja lagi, anak-anak kita diserahkan ke kuitan minta gaduhakan. Jangan. Tapi pulang ada jua sepalih, nang kuitannya jua katuju maharagu cucu. Munnya maulah sidin senang, maulah sidin sehat, aja serahkan. Asal maulahkan sidin senang, maulahkan sidin sehat. Munnya kita ambil anak kita, kada digaduh sidin lagi, ya nang pina liut, pina garing di kamar aja begana, ada jua sepalih nang kaya itu. Tapi munnya handak menamuakan aja lawan paniniannya, tamuakan aja, tapi jangan minta gaduhakan. Nah, itu jar sidin. Artinya kuitan kita sudah tuhuk menggaduh kita, menggaduh cucu pulang lah jar sidin. Sampai ke tuha, artinya masa tuha sidin kada lagi rasa gasan baibadah. Tapi bisa jua pang diniatakan sidin gasan baibadah. Artinya supaya anakku nyaman becari, inya mencariakan napakah wajib gasan anak bininya. Jadi pahala ibadah kita menggaduhakan cucu kita tadi. Meringankan inya supaya inya nyaman jua baibadah, anak kita nih. Kita gaduhakan cucu, artinya anaknya anak kita, maka jadi ibadah jua kita menggaduhakan cucu tadi. Nah, tergantung niat kita jua. Kemudian nang kedua, ujar sidin pulang, ialah kemana-mana jangan kada besangu apa-apa, besangu duit. Jangan sampai sesen pun kada membawa duit. Dan ini pun jar sidin amalan menarik rejeki. Makanya dilihat oleh ustadz kami, kantong sidin itu, munnya kantong baju kita ini kan biasa tiga aja. Tentu bisa empat kantongnya. Di atas dua, di bawah dua. Kemudian pulang salawar sidin dalam tapih itu berkantong pulang, banyak kantongnya. Masing-masing kantongnya beisi duit. Jadi sidin munnya kita keperluan apa-apa, bekajutan, ada aja sidin. Kada salang behutang. Bahkan ada jua bisian patuhan tuan guru, banyak buhan nang tambang-tambang beguru lawan sidin, sugih sidin luar biasa. Amalan sidin itu jua, di mobil ada tempat gasan maandak duit, diandak sidin di muka, diandak sidin di belakang. Jadi keperluan nang bekajut-kajut tuh kawa aja sidin. Nah, itu kemana-mana membawa duit. Ada orang minta sedekah, ada orang minta sumbangan, kawa menyumbang jar sidin. Nah, itu jangan kada membawa duit. Kemudian nang ketiga, munnya kita bepergian ke mana-mana, nang jauh maupun nang dekat, apalagi nang jauh banar, beumroh, maka buliknya itu jangan sampai kada bawa oleh-oleh. Bawa oleh-oleh, Karena anak cucu ikam mahadang lawan ikam. Datang bahagia inya menyambut nininya datang umroh, sekalinya adalah oleh-oleh gasan ulun, kadada aja, kecewa inya. Nah, jadi masing-masing jangan tapi banyak seikung orang tuh, jangan dua buting oleh-oleh, jangan tiga buting oleh-oleh, sebuting-sebuting aja. Gasan cucu kopiah, gasan minantu baju, gasan anak kita dastar. Nah, misalkan sebuting-sebuting tu ja. Gasan nang jiran tetangga kacang, gasan kurma. Nah, sebuting-sebuting tu ja. Artinya supaya lilip seberatan dapat. Kebiasaan kita seikung urang, inya dibari dastar, inya dibari abaya, dibari kerudung. Ketiga-tiga oleh-oleh gasan seikung urang aja. Atau kita bagi seikung-seikung, nah, artinya supaya dapat dan terasai berataan. Nah, ini ternyata saban kalian murid ini beizin lawan sidin, ayah, nya panggilan sidin tu ayah di sekolahan. Kami handak ziarah ya ke Jawa. Aja jar sidin kuizinakan, tapi jangan kada ingat oleh-olehnya. Dikira nang murid, kenapa guru nih enggak minta oleh-oleh tarus? Sekali lihat di kitab, ternyata itu sunnah. Saban kalian Nabi ke mana-mana, Nabi bulik gasan cucu membawakan oleh-oleh gasan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Ternyata itu bapahala sunnah. Membawa oleh-oleh tadi bapahala sunnah. Jadi yang pertama tadi ujar sidin, hendaklah kita, apa namanya tadi, jangan jadikan kuitan nang kaya pembantu. Yang kedua, bawa duit ke mana-mana. Yang ketiga, hendaklah membawa oleh-oleh. Dan yang keempat, hendaklah mencintai kepada juriat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada peguruan sidin namanya Habib Ahmad bin Abu Bakar Al-Habsyi di Basirih. Nya kan kubah Habib Hamid, betarus sedikit itu Habib Abu Bakar Al-Habsyi. Ada anak sidin Habib Ahmad bin Abu Bakar Al-Habsyi, beparakan jangan tuh behigaan aja kuburnya. Jadi itu peguruan ayah kami, Guru Basirun. Jadi waktu beelang jar peguruan kami nih wadah Habib Ahmad bin Abu Bakar Al-Habsyi. Saya besalaman, Habib Ahmad bin Abu Bakar ini melihat cincin sidin. Pina kapingin, langsung dihadiahkan sidin kepada Habib Ahmad tadi. Sekalinya jar Habib Ahmad, aku kada handak cincin nang ikam pakai ini, aku handak seberatan cincin nang ikam bawa di mobil tuh. Sekalinya langsung sidin bebulik ke mobil, diambil sidin, bawa masuk pulang ke rumah, seberataan, sekotakan, berapa puluh juta jumlahnya, dijulung diserahkan kepada Habib Ahmad Al-Habsyi. Ini kada gampangan lawan peguruan dan juriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya abah guru tuh gin mulai hidup sampai ke mati perhatian banar lawan guru sidin. Makanya kita itu munnya ada peguruan kita nang mengalajari Al-Quran kita bahari disantuni, dibarii, diperhatiakan, karena itu termasuk amalan nang meolah kita mati dalam keadaan husnul khotimah. Abah guru tuh mulai hidup diolahkan sidin perusahaan nang daripada hasilnya itu diberikan sidin nang guru-guru sidin nang masih hidup sampai ke mati pulang masih aja mengalir sampai wahini. Artinya luar biasa perhatian kepada peguruan-peguruan. Ya, mudah-mudahan kita kawa mengamalkan seperti demikian apa-apa yang disampaikan oleh peguruan kita, dan mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita selalu menjadikan saksi bagi orang-orang yang sudah meninggal dunia kebaikan-kebaikannya, dan mudah-mudahan nanti jikalau saatnya giliran kita, banyak jua yang menyaksikan tentang kebaikan kita, dan otomatis kita pun dikumpulkan dalam surga. Dan mudah-mudahan kita selalu menyangka baik dengan hari, menyangka baik dengan bulan, karena semua hari, semua bulan baik apabila kita berbuat kebaikan. Semua hari, semua bulan jahat apabila kita berbuat kejahatan. Mudah-mudahan kita selalu diberikan taufik hidayah agar istiqomah dalam berbuat kebaikan dan dihindarkan daripada dosa dan kemaksiatan. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin shalihah ila hadratin nabi wa sirrin nabi sirri suratil Fatihah. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabil ummi al habibil qadril azimil jah wa ala sahbihi ajmain. Allahumma ja'al ma qara'na min suratil Fatihah khusus Sayyidina Rasulillah, Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Aisyah, Sayyidatuna Fatimah, Sayyidina Ali Murtada, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, wa sahibul haul Kiai Haji Basirun bin Ali bin Hasan. Allahumma anzil rahmata wal maghfirata was syafa'ata alaina wa alaihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa bi hurmatihim wa amitna fi turqatihim wa afatihim min fitani. Ya Maulana ya Mujib ya Hadan ya Jib tawassalna bil Habib sallallahu alaihi wasallam taqdi hajatil muslimin qarib wa hajat tahanul hadirat wa hajat seluruh jamaah Masjid Al Muhajirin. Fa innahu la yaqdi hajatahan ya hayyu ya qayyum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin sallam fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Bismillah.